Después de una tormenta brutal, este campo se convirtió en un verdadero lago. Y hoy vengo a comprobar si también se convirtió en zona de pesca. No es broma. He escuchado historias de peces que llegan por los canales y quedan atrapados en estas zonas. Vamos a ver si es cierto. No puede ser. Algo acaba de jalar la línea. Y fuerte. Esto es una locura. ¿Quién iba a imaginar que en medio de un campo inundado podías pescar esto? Si te sorprendió tanto como a mí, dale like, suscríbete y dime en los comentarios, ¿dónde te gustaría que intentara pescar la próxima vez?